Long live NPP! Long live NPP! Long live NPP! Niaochan ha kut! Niaochan ha kut! Wa biang hi jinglai luti, nga sñiaw man em jingkyrmen hi neibhah wa kam ong de ka jingyaleh man ka pyrchah i kitu ki yow candidate yong ka Prah hi, jan wow em independent. Na ka liang yong i leh em hi mar ar ngut hi jingyaleh, tæ nga sñiaw biang hi confident ya. Jop bai leh jop hi ya kani ka election. Iwa ka me u kongsan hi u dang sahteiñ toh kwah wanrah i digitalize hapoh council khnang wa yow katkam man kini wa dep chadien man chibun em ki jingeh mo hapoh council yong i. Tæ khnang yow wanrah i suk nadong chadong dui kreh kam neibynta council yow wanrah i leh ya ka khooid ka suba hapoh council yong i yow suk i nadong chadong hi.